Bonswar e byenveni dan progranm News Extra. Yer ti le 21 Fevriye e lemonn ti selebre lazournen lalang maternel, en lazournen ki'n konmans selebre depi lannen 2000. Ki lenportans sa lazournen? E zisteman, avek mwan dan progranm ozordi pour diskit lo sa size, i Madanm Flora Ben David, ki Sef Egzekitiv Lenstiti Kreol Sesel, Madanm Penda Chopi, ki Direkter Lenstiti Resers pour Lalang e Kiltir Kreol kot Liniversite Sesel, e Msye David Andre, Mer Lavil, ki an se moman i annan portfolyo kiltir. Bonswar e byenveni dan nou progranm. Bonswar. Pour konmanse, pour ki rezon ki annan en lazournen ki selebre lalang maternel e ki son lenportans? Premyerman, sa lazournen nou bezwen al en pti pe son istorik. E son istorik ti 1952 an Bangladesh, Dhaka, kot ti annan en protestasyon otour lalang maternel, en group sa Bengali avek Urdu. Donk, pour sa, apre, ti annan kat etidyan ki ti mor. E apre, an 1999, dan 30yenm konferans zeneral ki ti fer Nasyon Ini, zot ti aksepte ki sa lazournen i ganny selebre. E pour premye komemorasyon sa lazournen, i ti fer lannen 2000. E pour ki rezon deryer sa lazournen, sirtou pour sa lannen ki nou ladan? Premyerman, parey tenm in dir, se promouvwar sa miltilengwism kiltirel, ki tenm pour sa lannen li, se enklizyon lalang maternel oubyen lalang tou dimoun dan ledikasyon e lasosyete. Donk, pour nou isi Sesel, mon krwar nou'n fer en gran pa lo sa tenm. E byensir, reste ankor pour nou amelyore, pour nou al delavan. Ki lenportans selebre lazournen lalang maternel? Be, lenportans pour selebre lalang maternel, se ou selebre an premye lye, mon sipoze, ou idantite. Akoz se lalang maternel, se sa lalang ki ou konmans koze letan ou tipti. Bon, lalang ki ou kominik avek ou paran, i koz avek ou, bann dimoun otour ou i koz avek ou. So, i enportan ki sa idantite kiltirel, sa lalang ki ou koze, ki pour eksprim ou bann lemosyon, tou bann keksoz, i enportan pour en dimoun. E mon krwar, sirtou Sesel, en pti pei parey nou, kot nou lalang maternel pour laplipar nou i Kreol. E napa bokou dimoun dan lemonn ki koz Kreol. So, si nou pa selebre li, nou pa met lenportans lo li, lekel ki pou fer? Ou konpran? Akoz i annan lezot lalang dan lemonn, Angle, Franse, ki pe koz bokou, Sinwa. Donk, i enportan ki nou, nou rekonnet pour dir sa i pour nou, e nou servi li byen, nou idantifye nou avek. Mon parfetman dakor avek Msye Andre, lo kestyon idantite. Me selman sa ki nou bezwen fer kler osi, se ki isi Sesel letan, depi ler nou'n konmans fer bann manifestasyon pour obzerv lazournen lalang maternel, nou konfiz li avek lazournen Kreol. Nou annan nou lalang maternel ki Kreol, wi, i vre. Me selman ler nou pe fer selebrasyon Kreol, idantite Kreol oubyen lalang Kreol, sa i annan son partikilarite. I annan keksoz an komen avek lezot lalang Kreol dan lemonn, avek en listwar partikilye. Tandis ki ler nou pe selebre lazournen lalang maternel, nou pe selebre nou drwa pour annan sa lalang maternel parey tou lezot dimoun, ki tou lezot dimoun dan lemonn. Letan nou pe koz Kreol, nou pe koz en group, konmsi mon pe dir an term group, nou pe koz sa ki nou annan an komen avek en group dimoun dan lemonn, baze sirtou dan Karaib, sirtou nou dan nou konteks Kreol Franse. Ler nou pe koz lalang maternel, nou pe koz en drwa ki nou annan an komen avek lemonn antye. Ou vwar? E donk, nou osi, parske nou'n deza fer en bann lobzervasyon lalang maternel kot nou'n dir, lalang maternel i en drwa imen. Alors, nou konman imen, nou annan nou drwa pour nou servi nou lalang maternel pour li ganny promouvwar, pour li ganny proteze. Vwala akoz i enportan. Petet si pour mwan azout lo sa ki Msye Andre avek Madanm Chopi in dir, si nou pe get li dan nou konteks toulezour, mon krwar lalang maternel i selebre toulezour. Parey i pe dir, pour fer sa distenksyon ant letan nou selebre lalang Kreol enternasyonal avek lalang maternel. Dan sa konteks la, se ki nou bezwen rekonnet i annan diversite. Nou, dan nou kiltir, nou'n sanse pour dir nou annan mazoriterman Kreol. Me ler nou pe gete vreman la, nou pe war pour dir madanm Seselwa pe marye ek etranze, oubyen etranze, nou bann msye Seselwa ki pe marye avek etranze osi. Eski la kestyon ki kapab poze, eski sa lalang maternel sa zanfan ki son manman i en Malgas oubyen i en Kenyan, son lalang maternel otomatikman i pour sa manman. Me si nou pe gete, Kreol i sa premye lalang ki sa piti pou benny ladan. Donk, nou ki nou pe esey dir avek sa lazournen, parey UNESCO i prese. UNESCO i oule ki lalang maternel i ganny servi dan bann kominikasyon de baz toulezour dan sistenm ledikasyon, formel oubyen enformel. Mon krwar Lenstiti Kreol depi 2 an, 3, 2 an pase, nou pe asire ki akse la se pour nou kapab vwar pour dir, wi, nou pep i ganny akse a lenformasyon. Wi, lenformasyon toultan i la, me lenformasyon i souvan an Angle. Si i al dan biro administratif, i pou war Angle pour planning, pour lakaz, pour travay. Me nou ki nou pe esey dir, donn li sa posibilite, sa loportinite pour li kapab ganny akse a son lalang maternel, pour li kapab fonksyonnen. E sa ki mon kontan pour dir, parey bomaten, nou'n vwar pour dir dan Lasanble, ki pli o enstans, zot pe met lanfaz lo lalang maternel. Sirtou dan ledikasyon, nou pou war pli tar ki dan ledikasyon, ki nou war i annan en gap ki nou pou bezwen korize. Ki diferans i annan ant lalang maternel e lalang ofisyel en pei? Parey Sesel nou dir nou trilang, nou annan Kreol, Angle avek Franse. Petet ki sa diferans? Mwan, mon regard li koumsa. Mon krwar, si ou get li byen teknikman, i kapab annan plizyer lalang maternel dan en pei. Me nou, dan nou konteks pour nou, Sesel, nou pe koz lalang Kreol konman nou lalang maternel, akoz dan sosyete Kreol, metise, kot laplipar dimoun, bann zanfan ki ne dan en fanmir, zot premye langaz ki zot koze se Kreol. Me selman, sa ki enteresan, ki mwan, mon konnen, mon'n viv avek, mon annan bann zanmi, bann fanmir, ki annan, parey Madanm Ben David i dir, ou annan sepa papa ki koz Angle, manman ki koz Franse, e sa madanm ki travay kot zot i koz Kreol. E i enteresan pour vwar ki dan sa fanmir, bann zanfan i koz tou le trwa langaz dan en fason vreman artikile. Letan i koz ek son papa, i koz an Angle, letan i koz ek son manman, i koz an Franse, letan i koz ek sa madanm ki vey zot, travay kot zot, i koz an Kreol. Pour mwan, sa i ekstraordiner, parski i montre sa, menm sa versatility, right? Sa keksoz konmsi ki zanfan i konfortab dan tou le trwa langaz. Me selman sa ki enteresan, se ki sa langaz Kreol dan sosyete ki zot viv ladan, zot konfortab, zot kominik byen, emosyonelman e tou. Pour mwan, sa i bann keksoz ki nou devret garde e konpran son rises. Par egzanp, ou pe dir ki diferans i annan ant lalang maternel avek, bon, sa ki nou pou vwar, nou pou al avek Konstitisyon pei. Konstitisyon pei in donn nou trwa lalang nasyonal. En fwa ou trwa lalang i fini vin nasyonal, i vin ofisyel. Donk, letan nou pe get sa ofisyalite, parey nou pe dir, se ki sa trwa lalang i annan sa form formel, sa ki nou dir sa standardize, sa lalang ki lalang ekri. Kot ler ou pou ekri en let, ou pou ekri en biro, oubyen ou pou ekri en prezidan, oubyen i annan en lalang ofisyel ki ou pou servi. Se sa ki ou kapab ekri Kreol, ou kapab ekri li an Angle, ou kapab ekri li an Franse. E personn pa pou anpes ou, antan ki sitwayen, Konstitisyon i dir ou, ou lalang, ou ki swazir ki lalang ou kominik ladan. Sa enn ki ou santi ou pli alez. E ofisyel dan biro gouvernman, i parey, i sipoze annan sa trwa lalang ki nasyonal, ki ofisyel. Me ki nou pe war, se ki akoz sa derogasyon dan Konstitisyon ki dir kestyon swa, ki nou vwar ki serten, par egzanp, Minister Ledikasyon, i napa swa li, akoz i bezwen enstrir zanfan Seselwa dan tou le trwa lalang nasyonal ofisyel. E dan lezot, par egzanp, lezot sekter, i annan ki pou vin ek son swa. Parey lopital. Nou war pour dir lopital pe fer gran, Minister Lasante pe fer gran zefor. Son zefor plis ki fer en sistenm bileng, kot swa i an Angle, me mazoriterman i met an Kreol. Donk, Kreol i en lalang ofisyel. Maternel i kapab lalang, toultan nou kol li akoz dan definisyon, toultan nou kol li avek manman. Maternel se manman. E ler nou gete dan resers, dan letid ki nou fer, parfwa sa lalang maternel i kapab dir lalang lokal, lalang premyer, lalang, me selman toultan i annan sa L1, par egzanp, nou met L1, L2, pour montre sa diferans. Me maternel i souvan kole ek manman, anmenmtan i kapab premye lalang kot sa zanfan i benny ladan. Sa lalang ki koz konman i pti pe grandi. Ou konnen, Sesel, nou tou nou konnen nou sitiasyon istorik. Alors, ler nou ti pran desizyon pour, ki moman ti ankor zanfan, me selman ler ti pran desizyon pour fer Kreol vin en lalang nasyonal, e osi deklar li lalang maternel pep Seselwa, nou ti osi dan en sitiasyon politik, mon kapab dir, kot, e letan mon pe dir politik, mon pa pe dir zis lefet ki nou ti'n fek fer bann, ti annan apenn 10 an, mon krwar, ti'n fer 3 an, 4 an, whatever. Nou ti'n fer bann tranzisyon politik, nou ti'n ganny lendepandans osi, nou fek sorti dan sistenm kolonyal, alors nou'n erit en sitiasyon ki'n arive, napa personn ki'n oze dir Kreol i lalang ofisyel Sesel. Akoz si nou ti'n pran sa desizyon pour dir Kreol i lalang ofisyel Sesel, alors nou ti pou bezwen asire ki tou keksoz, lenstriksyon i fer an Kreol, televizyon son premye lalang i Kreol toultan, bann progranm mazoriterman i Kreol, me akoz sa letan Kreol ti fek sorti konman en lalang oral pour vin en lalang ekri, i ti napa sa posibilite pour fer sa. Me apre avek bann, petet akoz nou kondisyon postkolonyal osi, ki nou'n fer, nou'n fer en pti saye, nou'n dir nou annan trwa lalang nasyonal. Konstitisyon pa dir lalang ofisyel li, i dir lalang nasyonal. Alor, apre la, parey ki sa ki Madanm Bendavid in fer resorti, sa kloz, dezyenm kloz dan polisi lalang dan Konstitisyon, i donn posibilite dan nenport ki sitiasyon ki en dimoun, en endividi oubyen en lorganizasyon i kapab swazir enn ant sa trwa lalang, e la, prezan la ki fer li vin ofisyel. Ki mannyer i fer li vin ofisyel? I gazet li. Fer li atraver biro Prokirer Zeneral, i gazet li, e la i vin lalang ofisyel. Sa de lenstans pli enportan kot sa in ganny fer, i annan Lasanble Nasyonal, kot Kreol i son lalang ofisyel, e nou annan sistenm zidisyer, kot Angle i son lalang ofisyel. Se pour sa rezon ki si i annan en lalwa aktyelman la, ki nou kapab tradwir li an Kreol oubyen met li an Kreol, li menm li pa pou servi konman sa dokiman ofisyel. Se sa dokiman Angle ki pou servi konman dokiman ofisyel. Ki zot annan demars petet pour fer li ki menm si an Kreol, menm si an Angle ki i vin ofisyel, akoz si Kreol i... Be sa fodre sistenm zidisyer i retourn kot biro Prokirer Zeneral e i amann, i fer lamannman. Ou vwar, sa i tou en demars kot zot pou bezwen fer resers, pran tou konsiderasyon e fer sa lamannman. Ou vwar, mon konnen pour dir bann Seselwa ki vreman tre patriyotik, zot ti a kontan sa. Akoz sa kliyan ki pe vin, mon'n deza fer en resers lo lizaz bann lalang dan sistenm zidisyer. E sa ki ti sorti, se ki plis ki 78 poursan, mon krwar la i menm in monte, sa bann dimoun ki vin dan lakour, zot pa konpran Angle, zot pa metriz Angle. E menm sa ki pe tradwir, i pa'n ganny sa nivo, i pa'n ganny sa nivo metriz lengwistik pour li kapab fer sa bann enterpretasyon 100 poursan korek. Ya, i kapab sa ki li pe tradwir, pa neseserman sa ki dan konteks ki sa ziz in dir. E li sa dimoun ki pa tro tro konn koz Angle, i pa pe konpran ki son zizman, ki ziz pe dir. Me an plis ki sa, avoka i profit lo la. I servi li konman en pwen dan son faver. E mwan, mon'n deza fer interview en zofisye lakour, e li in dir mwan, dan laplenn foutbol, sa ki ganny son lavantaz, i bezwen pran li. Alors, menm si sa kestyon langaz i vin en lavantaz pour enn e dezavantaz pour lezot, pour li, sa pa ti en problenm, me mwan, pour mwan, sa i en problenm. Bon. Petet zot bann dimoun ki parey, ki ki fer resers pour Kreol, bann lenstiti Kreol, eski zot pa krwar zot devret pouse petet pour ki sa i vin en realite? Bon, mwan, mon krwar en kestyon tre enteresan kanmenm. An menm tan, mon pou retourn o pwen Madanm Choppy ki ti dir pli boner, letan i ti pe dir nou bann dimoun kot ler ou pe travay avek, i ti dir drwa imaniter, drwa limanite, drwa imen. Mon krwar sa i tre, tre enportan, akoz an menm tan, i en drwa lengwistik, i son drwa a son lalang maternel, e i son drwa dan Konstitisyon osi pei. Mwan, antan ki en travayer, annou pran en cleaner, annou pran nenport ki travayer, eski li napa en drwa, son drwa lengwistik, son drwa son lalang maternel li osi? Eski ler ou pe donn li lenformasyon, ou pe donn, i al lopital, i al klinik, i al kot dokter, ki lalang ki ou pe servi pour kominik ek li? Ki bann baryer ki vini? Akoz tousala pe vin ek en konsekans, ek bann lenplikasyon. Ou annan ou nursing assistant, parfwa teknikalite. Akoz menm dan lasante i annan teknikalite, partou i annan teknikalite. Eski li, ler i dir ou son vant i fer mal, laba i pe dir an Angle, diferans ant bann mo, parfwa i annan problenm ki poze ek bann mo. Mon toultan ensiste ki nou, konman en pep Kreol Sesel, nou privilezye dan en sans. Nou annan trwa lalang. Nou grandi plizoumwen avek trwa lalang. I annan plis osi, i annan, mon konn etidyan ki'n al etidye Larisi ki koz Russian, i annan ki'n al etidye an Sin ki koz Sinwa, Espanyol. Donk, mon krwar i enportan konman en sosyete nou get tousala konman bann larises ki fer nou for konman en pep, konman en sosyete, konman en dimoun, wi. Me selman, tout an fezan sa, nou bezwen rekonnet, nou bezwen apresye, nou bezwen sovgard sa lalang ki nou apel lalang maternel, sa Kreol ki idantifye nou avek lezot dimoun. Mon krwar sa i enportan. Fodre pa lezot lalang i o detriman Kreol oubyen Kreol i o detriman lezot lalang. Sa ki tre enportan. Parey nou'n dir ki Konstitisyon i dir ki Kreol osi i en lalang nasyonal. E mon remarke ki bokou bann levennman ofisyel ki malgre ki zis Seselwa ki la, ki zot deside pour fer li an Angle. Petet pa zot krwar konmsi i devret annan plis Kreol dan bann levennman ofisyel? En ler i en keksoz enkonsyan ki nou prezimen letan en keksoz i ofisyel, i bezwen an Angle. Ou war? E sa i en tradisyon oubyen i en leritaz gouvernman Angle. Depi akoz ladministrasyon, tou i an Angle. Donk tou sa dokimantasyon i an Angle, alors nou kontinyen koumsa. Ki mwan, mon napa problenm avek sa, akoz ou pa kapab sanz ou listwar, i ti koumsa. E mon toutafe dakor ek Msye Andre ki i en larises ki nou annan, alors nou sonnyen, nou sonny tou le trwa. E sanmenm sa, sa ki ou pe dekouver la, se ki nou pa pe sonny Kreol. Nou pa vreman sonny li. Nou'n fer sa bann gran pa dan lepok ler nou ti pe dekolonize, lo komansman. Nou'n fer sa bann gran pa, nou'n rekonnet li konman lalang maternel, nou'n pran sa gran pa, nou'n met li dan ledikasyon, me apre nou pa'n sonny li. Akoz pour dir ou laverite, mwan, mon leksperyans, akoz mwan, mon'n fer sa, lalang, kiltir Kreol, i plizoumwen mon lavi, mon karyer. E mwan, mon'n toultan dan en sitiasyon kot ou pe, mon asire Madanm David pou dakor ek mwan, ou bezwen toultan pe lager an montan. Lager fer mal tou. Akoz menm dimoun ki li dan son lespri, i krwar i an faver Kreol, i krwar i dakor, i krwar i kontan. Ler i ariv ler pour partaz resours, Kreol e kiltir an zeneral, toultan i perdi. Toultan i perdi, toultan i ganny met de kote, toultan napa ase larzan. E toultan nou per pour nou pran en desizyon ki nou konsidere i radikal akoz popilasyon i pou lit kont sa. Mon a donn ou en legzanp. Ler ti pran desizyon pour met Kreol dan ledikasyon, desizyon ti ganny pran an 81, 1981. Ti napa nanryen. Langaz ti fek sorti dan loral pour vin alekri. 1982, ti'n fini ganny dokiman, ti'n fini fer preparasyon, bann keksoz pour bann materyo travay, bann liv, bann kaye legzersis pour bann etidyan komanse. Dan en an sa, nou'n fer li. Depi 82, lentansyon in toultan nou pou kontinyen, nou pou met li dan segonder. Me ou konnen ki kantite lager, kantite bataye ki'n annan, ki petet dimoun pa konnen. Oke, nou per pour nou fer li, e mwan mon pe dir ou nou per. Tou senpleman, nou per, nou onte, mon pa konnen. Me nou dir koumsa, nou, sel rezon ki nou ankor pe donnen ziska ozordi, se ki napa resours. Nou bezwen al fer formasyon ansenyan. Be 81, 82, nou ti fer li. Me ziska ozordi, nou bezwen fer formasyon ansenyan. Napa resours. Alor, menm laliny ki Madanm Chauffy pe dir, mwan mon pral en pti pe teknik, en. Ler in koz lo lendepandans ki nou'n gannyen depi 76, anfet dan tou pei ki'n ganny kolonize koumsa. Ler ou ganny lendepandans, lendepandans politik i korek, i oke. Ki vedir ou paviyon i flote, tou keksoz, ou rekonnet pour dir sa ou Sesel. Prezan, i annan sa dekolonizasyon ki'n ankre dan nou sistenm panse, se kot kiltir avek lalang i pa'n totalman ganny dekolonize. Ki vedir persepsyon nasyonal, se si mon koz Angle, mon bokou pli byen, mon pou pli byen ganny rekonnet enternasyonalman, mon pou pli byen pase, donk sa Angle i pran dominans. E pour mwan sa ki pli enportan, kontinyasyon. Retourn ankor lo pwen Madanm Chauffy. Si par egzanp, nou pran larealite ozordi, sa marmay i fer Kreol depi lakres ziska P6. Nou, nou dir la Kreol ki pe ganny fer. Dan, alafen sak sik, i ganny evalye lo nivo nasyonal. Prezan, in dir keksoz tre enportan ankor. Ki nou vwar ler sa zanfan i al dan segonder? I annan en koupir. Nou'n dir, be oke, nou a fer lalang sipor dan segonder, nou a servi Kreol. Ki nou vwar ankor? Mazorite ansenyan se bann expat. Li i vin ek son kiltir, i vin ek son Angle, i pa vin ek son Angle ki Sesel i koze, Kenyan pa pe koz Angle parey nou. E la i vin blokaz, e vwala ozordi petet i annan plizyer senaryo dan lekol. Prezan, ler i sorti segonder, i pe al pos segonder li. Ki nou vwar ankor? Dan sa bann pos segonder, nou vwar i annan SIAD, SIA, SAIT, i annan bokou sa bann pos segonder ki donn servis. Lapolis, par egzanp, i dir pa konn ekrir en rapor. Ki'n arive la? Mwan, mon dan ledikasyon, mon sorti sa. Zour marmay i vin dan pos segonder, ki nivo Kreol ki i vin avek? I vin avek en Kreol nivo P6. Se la kot in ganny sa evalyasyon P6. Prezan, ou bezwen pran ou en an fondasyon pour donn li sa Kreol akademik. E sa Kreol akademik, se preparasyon pour kapab form li dan sa matyer oubyen dan sa profesyon. E la ankor, in met an retar, akoz in retarde par 5 an ankor li. E si nou pe get liniversite, bezwen pour nou met entrodwir Kreol dan segonder, i tre enportan li, en. Nou annan pos segonder ki bezwen Kreol, nou annan liniversite Sesel, kot la i annan seksyon Kreol. Ki Kreol ki zot pou al anmase zot osi? En Kreol nivo P6. Eski sa ki nou anvi? Prezan, in dir, plizyer progranm ki nou kapab fer. Plizyer progranm. In dir, nou kapab konmans avek progranm literer. Pour ki rezon? Se sa progranm literer ki pou devlop sa sans kritik, analiz dan bann etidyan. E se sa ki pou konmans prepar li, pour li, ler i pou al dan pos segonder, ler i pou konmans al fer son formasyon. E akote dan literatir, ou pou annan ou, byensir, sa kote akademik. Ou a konmans ek S1, oke, mon konmans lapoezi. S2, mon pran lot zanr literer. Nou ale konmans ziska ler i fini son S5. Moman ki fini, byensir, lo kote literatir Seselwa bokou pli benefisye. Donk, Mon krwar ankor se sa volonte politik. Volonte politik. Nenport ki gouvernman ki vini, i annan volonte. Bomaten mon'n ekout Lasanble, e ti annan volonte lo nivo Lasanble. I annan serten paran ki pa oule zot zanfan koz Kreol, e zot dir Kreol pa pou anmenn zot okenn par. Petet ki zot komanter lo la? Ou konpran, sa remark, en remark, mon krwar, ki pa byen reflesi. Akoz, premyerman, ou bezwen rekonnet avan tou ki ou ete, ou, sa dimoun. Mwan, David Andre, mon'n ne Sesel, mon'n grandi dan en fanmir Kreol, Seselwa, me mon fyer pour mwan Seselwa. Letan mon fyer mwan Seselwa, dan mon antite, mon lalang, mon bann kiltir, bann keksoz ki mon fer, i reflekte mwan, mon fyer sa ki mon ete. E mon'n ganny sans etidye, mon'n aprann Angle, mon'n aprann Franse, mon'n aprann lanmizik. E tousala i bann keksoz ki fer mwan ankor pli konplet. So, mon krwar i en remark ki pa byen, ki pa entelizan. Okontrer, ou devret fyer pour kapab koz omwen trwa langaz byen, Sesel. Kreol i anmenn nou tre, tre lwen, li. Se nou ki pa ankor rekonnet. E mon kontan ou'n fer resorti sa zafer, konmela pli ale nou annan en sistenm kot sirtou bann zenn paran, letan zot zanfan i ne, zot pran sa desizyon ki zot pa pou koz Kreol avek zot zanfan. E sa, konmela i an vog, en kantite. An 2018, Liniversite Sesel ti organiz en gran kolok enternasyonal lo letid Kreol. E nou dwayen dan letid Kreol isi, Madanm Marie-Thérèse Chopy, ti fer en prezantasyon. I ti montre en pti pe en resers ki'n fer, ki aktyelman la, sa lalang maternel seri ki nou byen kontan la, i an vwa disparisyon li, akoz i pe desann, akoz sa desizyon, akoz de ki en lalang i nepli ganny transmet avek nouvo zenerasyon, i an vwa disparisyon. E aktyelman la, mon koleg Annie Savel i pe fer en swivi lo sa letid. Donk, resers i tre enportan, i bon nou ekoute osi. Mon annan en lot koleg ankor, Justin Zelim, in fer en letid lo lansennyman langaz. E in fer bann konparezon Angle, Franse, Kreol, sirtou Angle, Kreol. So bann resers in montre pour dir, anefe, letan zanfan i ganny entrodwir avek laprantisaz dan zot lalang maternel, e apre, pour serten rezon idantiter osi, menm bann laklas en pti pe pli o, sa bann zanfan i perform pli byen an Kreol, akoz zot annan plis sa konfidans, zot vokabiler, zot repertwar i pli gran. Me nou met nou latet dan disab, nou inyore sa bann dekouvert. Akoz sa i resers sa. I resers, in montre. Me nou inyore, nou pran, nou met laba, akoz nou pa anvi rekonnet sa bann dekouvert. Sirtou, nou annan en problenm, nou kondisyon postkolonyal, sirtou si en Seselwa ki pe dir nou sa. Ou vwar, i annan sa. Me apre, kote Kreol i anmenn nou? Bokou sa bann dimoun, zot kapab pran sa desizyon pour dir zot pa pou koz Angle ek zot zanfan. Sa bann zanfan i grandi, zot al liniversite. Ki size prezan la, nou lo lasenn enternasyonal prezan, ki size ki mon pou swazir pour mon tez? Ou ava sirprann kantite Seselwa ki deside ekrir lo Kreol, swa en laspe kiltir Kreol, swa lo bann laspe lengwistik, kantite, kantite. Ou vwar? Akoz mwan mon konnen, Madanm Ben David osi i konnen, akoz zot kontakte nou pour zot ganny lenformasyon. Me sa i vin bann moman kritik dan ou lavi, kot ou bezwen retourn kot sa ki enportan. Ou swazir ou lalang maternel, ou swazir ou kiltir, ou swazir ou pei, ou pou ekrir lo la. Akoz se ou ki konnen. Se ou bann dimoun laba, akoz la ou pe fer konpetisyon lo lasenn enternasyonal, me kwa ki ou konn plis? Kwa ki pli relevan pour ou? Ou vwar, so nou pa kapab dir i pa pou anmenn nou okenn par. Bon, petet mwan, si mon pou get li lo en pe laspe personnel, mwan, Kreol in anmenn mwan lwen. Mon'n fer mon metriz an Frans, mon'n al etidye Kreol, e Kreol pa zis Kreol Seselwa. Tou Kreol baz Franse. E mon konn lezot dimoun osi ki'n al etidye Kreol, lo nivo doktora, lo nivo, pli o nivo. Donk sa largiman pa pou anmenn ou lwen, se ou ki pou anmenn ou Kreol lwen. Aktyelman la, nou pe travay avek en lartik pour SADC lo sitiasyon Kreol dan pei. E ler mon pe ekrir sa lartik, mon war lantouzyasm ki sa bann dimoun i mete, zot anvi konn sa Kreol ki Sesel. I sa, akoz konbyen lannen de sa? Preski en karantenn lannen depi ler in ganny entrodwir, 82. E keksoz ankor, kote in anmenn mwan. Mon rapel 2010, ti annan en konferans mon ti ale dan larezyon. Si ou en Seselwa, ou dan enn sa konferans, ou asize, ou war ou, ou tousel. Ler ou war en sitiasyon kot en pei pe kraz ou pei, ki ou fer? Se la ki moman ki nou santi vreman nou lapartenans avek nou kiltir, sa sans patriyotik, sa sans mon lalang i enportan. Prezan, paran parfwa, parey ou'n dir, zot krwar pour dir Kreol i fer ditor. Mon pa konpran. Se sa persepsyon kot sa ki zot pe war toulezour, se lasitiasyon toulezour ki zot pe viv ki fer zot dir sa. Premye sitiasyon, dan lekol li menm li. Zot zanfan ler i vini, performans, i annan performans ki desann. Mwan sa zafer ki dir Kreol i en fardo, non pa en atou, la mon annan sa. Ler ou pe get sa zanfan ki'n perform, si par egzanp sa teacher li, i annan bann mank, li menm li, ler ou pe koz baz lengwistik, sa ansenyan i bezwen tou le trwa lalang li. Ler ou ansenny langaz la, ou bezwen konn tou le trwa sa lalang a en nivo poursantaz. Omwen ou Kreol, ou ti devret par lao tou. Akoz sa i ou lalang. E ki nou pe vwar? I annan petet mank resours, i annan petet mank formasyon, i annan mank sa sipor, i annan mank, en ta mank. E rezilta, otomatikman, zanfan, si paran pa enterese oubyen pa pe siport li, i dir ou lanvironnman sosyal, lengwistik, i zwe en rol. Si dan son lanvironnman lengwistik sosyal kot i reste, i annan en problenm, otomatikman, i pou transfer lo sa zanfan. E la kot mon pa enterese, pa menm nou okenn pa paran. Bon la, sa paran li, i annan en pwen petet akoz sitiasyon ki pe montre li, napa ansenyan, napa formasyon, napa resours, se sa. Rezilta eski i konte? Konnen tou sa bann kestyon, konman ki fer paran met sa persepsyon devan li. Annan lezot dimoun osi ki nou konnen i pa'n ne Sesel, i pa'n grandi Sesel, in vin Sesel gran, e zot pe koz Kreol pli byen ki bokou nou Seselwa. I tou, i vin dan lafyerte sa. Fodre nou annan lafyerte dan nou idantite, dan nou lekor. Fodre nou tire sa laont ki annan pour fer avek lefet ki nou nasyon in ne apartir lesklavaz avek kolonyalizm. E sa, si ou get gran filozof Frantz Fanon, bokou son bann travay, i eksplike byen sa ki, akoz sa peryod ki nou'n pas ladan, donk bokou nou pep, e menm ziska zenerasyon ozordi, parfwa, nou pa rekonnet, nou pa realize, i zis manifeste, nou annan laont vizavi nou idantite ki manifeste dan en laont pour koz nou lalang, pour apresye nou lalang, pour vwar li zoli. E parfwa, sa realizasyon ki ben nou lalang i zoli, vin ler nou sorti an deor, nou ale, nou rankontre lezot dimoun. Par egzanp, sanmenm sa semenn la, mon fiy ki pe etidye aletranze, aktyelman i isi, i ti pe dir mwan, ler mon koze lo campus liniversite avek mon zanmi, ki osi en Seselwa, bann dimoun, bann lezot etidyan i demann nou, e akoz zot sante ler zot koze? Ou vwar, akoz nou lalang ki mannyer nou'n kree li, i telman zoli ki letan nou koze, nou koz li an santan. Nou pa konsyan. Donk, se sa i lafason ki nou koze. E nou tre, tre kreatif. Konmsi fodre nou konmans vwar sa bann keksoz ki gou, ki zoli lo nou lalang. Mon krwar parey pour azout ankor lo sa kestyon fyerte la. Sa kot Kreol, nou lalang maternel, in vin en lalang ofisyel, bon, taler in dir ofisyel, ant giyime, vin en lalang nasyonal. Be sel pei kreolofonn o monn ki Kreol in ariv sa stati. E sa i en lafyerte zeneral nasyonal. E anmenmtan, mon pe get dan larezyon la, Moris, i annan bokou nou gete, Mon get La Réunion, prezan ki Kreol pe al fer son perse dan lekol. Fodre nou vizilan la. Akoz lalang Kreol i en lalang rezyonal. Rényonnen i ankor atase ek Franse. Me Lafrans in donn en soz legal ki lalang rezyonal i ganny servi osi. E la lalang rezyonal pe al dan lekol la. Rodrig i en landrwa ki nou frekante souvan, nou vwar. Eski nou, tou sa ki nou'n akonpli vizavi sa lalang nasyonal, a en moman donnen, nou pran par li, nou les li dormi dan en kwen? Morisyen pou ri nou, tou lezot pou ri nou. Akoz nou, nou model dan sa bann lezot pei. Nou ti model, nou pa konnen si nou anvi reste konman model. Se sa lafyerte mon krwar ki pe koz lo la. Msye André, ou pwennvi lo la? Non, mon krwar sa ki nou pe dir i zisteman dan bon direksyon. E mwan, sa ki mon ti ava azoute, se ki, par egzanp, mwan, mon metye se edikater lanmizik. E enn bann keksoz ki mon ti fer, letan mon ti vini sorti liniversite, ofet, mon tez liniversite ki mon ti fer, mon ti transkri, sa ki nou apel dan term mizikal, transkri bann melodi, bann sanson kreol, an son notasyon, pour nou fer en rekey. Letan mon'n vin isi, bann zanfan ki ti pe aprann zwe en lenstriman, dan sa ka ti gitar, gitar klasik, zot ti servi sa repertwar konman zot premye pyes pour zot aprann. E an Angle, nou apel sa the musical mother tongue. Nou annan osi sa, the musical mother tongue. Savedir, letan ou vini, letan ou pou montre en zanfan aprann en lenstriman, olye fer li konmans zwe bann letid Mozart oubyen Bach, etsetera, i konmans avek en repertwar ki li i santi ki i konpran e i kapab eksprim li pli byen. Anmenmtan ki i aprann sa teknik lenstriman, koumsa letan i metriz sa teknik, i kapab fasilman al lo lezot repertwar klasik ou jazz ou lezot keksoz. E pour mwan sa i tre enportan e mon kontan ki mon'n nobou arive fer sa, me selman malerezman mon pa pe war bokou swivi lo la an se moman. E sa mon krwar petet nou devret zet en regar vreman pre lo la, akoz nou pe tann bokou bann enfliyans anglo-sakson ki pe antre avek bann mo oubyen bann stil ki pa neseserman pour nou. Mon krwar sa i tre enportan pour nou verifye, pour nou monitor sa. Petet, eski zot krwar ki lekol prive i devret montre Kreol konman en langaz, parey montre Franse, Angle, Espanyol, la, se langaz? Eski zot krwar ki lekol prive osi Sesel i devret fer son par e montre Kreol konman en langaz? Mwan, mon pa pou, fransman, mon pa pou dir ki Leta i bezwen dir avek lekol prive. Mon krwar sa ki enportan dan tou sa la, se ki lekol prive i bezwen konsyan pour dir Sesel, tou zanfan i bezwen ganny akse avek sa trwa lalang nasyonal, sa trwa lalang ofisyel, Kreol, Angle, Franse. Metod ki zot servi pour zot montre sa bann langaz, sa mon krwar i pou depan antyerman lo lekol prive. Me selman sa ki enportan, se ki fodre zot devret annan en plas osi pour fer zanfan konpran zot langaz maternel ki Kreol. Swa i kapab par diferan kalite manifestasyon, i kapab par bann konkour, kekfwa ki literer ki zanfan i fer, i ekri, oubyen bann pyes teat, oubyen bann, menm lanmizik, etsetera. Me selman sa ki enportan, mon krwar, sa ki enportan, ki sa trwa langaz i ganny byen reprezante. Me selman, Marietta, lekol prive, mon krwar i annan ki konmans dan festival Kreol, zot pe partisipe. Wi, wi. Me selman parey ou pe dir, kapab Kreol i vin konman en lalang opsyonnel, kot, wi, sa i tou zot, dan zot polisi ki dir. Selman, sa ki kler, se ki zanfan lekol prive ki annan konmela Sesel, zot pa vreman ganny drwa akoz, oubyen ganny ankouraze. Mon pa pou dir ganny drwa, me plito, zot pa vreman ganny ankouraze pour koz Kreol dan lekol. E sa i ede pour kree sa laont dan zanfan konsernan zot langaz. E mon dakor ek Msye André ki bann lekol prive i devret konpran ki zot pe fonksyonn dan Sesel. E Sesel, nou kiltir, nou lalang maternel, se Kreol. Petet gouvernman i pa pou obliz zot pour montre Kreol, selman mwan, mon pwennvi personnel, omwen konman en langaz, konman en size, zot ti kapab montre. Me sertennman, a la limit, keksoz, pli pti keksoz ki zot ti kapab fer, se pa donn zanfan sa lenpresyon ki sa langaz i pa en langaz ki zot ankouraze koze oubyen, akoz i annan zanfan ki donn lenpresyon ki zot kanmi pour zot koz Kreol. Zot ekout ou, zot tann ou, zot reponn ou an Angle. Kanmenm, menm si ou koz ek zot an Kreol, akoz zot santi pour dir zot pa kapab. Zot pa kapab fer, konmsi zot pe fer zot lekor en ditor fizik pour zot koz sa langaz. Ebyen, mon a dir mersi Madanm Ben David, Msye André e Madanm Choppy pour partisip dan nou progranm ozordi. Mersi bokou. Mersi. Mersi. Adekwa. E pour ou ki'n swiv, mersi e bonswar.